Isn't it amazing how almost every line on our hands align? When your hands are mine, it's like I'm whole again. Isn't that a sign I should speak my mind? I've said those words before, but it was a lie. You deserve to hear them a thousand times. All it is to say that, so why is it so hard to say? If all it is to say that, so why am I in my own way? Why do I pull you close and then ask you for space? If all it is to say that is, why is it so hard to say?